Si kardom nang pajirlo prangsi pinang we nil tum chingki ka chethan pon la pen tum reaction video si puselam pon po pinang we bangke tasia prangsi ni tum pachini pon nili hin ben pachini pon eng tung la bang so reaction video ke lang pon along tasia prangsi nili mena bangke humor sing rong hang nili ladak dong kam along bangke lamjai sarpu made spokesperson si nili pu bangga deng don lo asi pinong we nili labang so kacho phapona teng pen alang ni tumhan man peng pen kacho phapona long nang che tong dun nile prangsi pachini poneng tung itum long 20 st wothalang so LAC angkang along alang li ke youth of president lo ake hai Davidson belo alang li lo lason nak taxi ko pai ke mi penang che tong dun alang li ke dak dong kamokam along tame EPSLC ke alang li ke president lo konsing teron ake hai lapena alang li bangke bithung long tame general secretary lo lang like lason nak taxi ni tum long na chitong nun thulang pinong we labang so a video long alang li lidong kramsa alang li hello lason nak taxi ko pai kemi pena chetong dun itum dak dong kamukam PSLC team long alang li ke vice president lo ke hai Jisual Hanse lason nak taxi na chetong dun lake han thora PS pen PSLC pangkaching hon parpi ka bang pholang li gan thora PS pen sinaje tong lo ke hai roton terang la polang li lo si pinong we jasmet pen itum kaching ki kache than pon la so long itum reaction video ke lang dun thu ye bang la lo itum karbi ke phan nanga chenek nang ka holo la bang so ang taxi theklong po la ke litum long nogong rong supie long litum kiduk det penajok ke boy det penajok ilitum karbi itum emumar phan mate kibidun kok la so putha ka potame nitum la bang so video sintum reaction selam pon po la so long nilitum along itum hamphang asong alang li ke pot moteron alang li hamphang asong long sidudun lo alang li ke damtang hut for line along le aputhak alang li ka chesong rat aparman alang li ka chesong a hokpet kang sai long nangji la pen a hokpet along le anam long nangji pula bang so ka chesong pia pot alang diphan aron repen phate ke beng la so pota ning duk chepak lang tung la sila bang so puthak bang ke moi tum ni li cho phat pono teng pen alang li ko pia pot ma la bang so puthak la pen la so puthak ko pi posi tum along non antame bang hem ki bidu nang bom ma labang so puthak pot ni li aprang siar ju poning tung labang ke alang li ke bithung along a general secretary la pen dak dong kam long tam alang li ke president lo si alang li phan si khonsing teron ke hai alang li phan si la so puthak bang nang li phan lamthe puthan ponje phan ni li hin pen pornang pik lo choro iglo alang li phan la pusana question nang kar jopon asi nilin pen ke jong dun kang tung la hello ke dam tang hut pusame ilitum la puson ke che ke be hem usumar ka chi bidun pen ke phota theklong lo bom lo di itum kaching hon itumang jir lo sumila rong hangpi arang li pusame apran dam ji an lo haso ta li tum pen lam the peklang lo social media long tame peklang lo tuma sar tum pusame la puson ke chi ke be hem ke bidun nang ne lo athema li tum phan inglong a khai phan bana pivir ji phan si bang ke chi ke be tum bori bom ra than lo di apena kes tame chidan se me ha last ke justice pu non tame justice bang long de lo aso aput hak pipo si ilitum akar biatum no anta pherek thiden ma labang lo nili puing tum mangke e mek ang den eno ang den a video di theklong lor chini lor anta bang nang klem dai tum anta pherek det pipo si itum apuson chire the no anta itum akar biatum lalo non kaningi nang bangke bang e pathi pilot di aprana mon np det anta itum non chire thela non sang cook no gangalong non la recently non lagi non het alam lo Nirmal Sharma hem siki bidun pu la timung hem so aphan mupen reaction video long thaklong lo di ara yang hugo peso amme ga vi era nata itum puam elote lata itum akar bi si phulilo kalima kalang di tum akar bi aso si timung hem so pulo timung hem pulo de kar bi aso lo lage ar ba so lo di lasi nili gi pudunang tum bang ke itum akar bi atum ta non ke lunang ne lo itum phan emek enu ne pa prang lo 60 dollar ron aja kong itum hanang than lo lasika porhe pusame dak itum anglong da anglong karbiang long same school college non do bomlo la halong se char rinang po haraget kibidon pen thek uji pu itum pu thek the di bangko pitong claim po ne adhema apia po anke abe mati bangke lain ke e pi po ge itum sumar phan plote school duma dunde ma
pini kopia subject si marks kelong uma kopia subject si alang kiwi uma pu itum hem jibi kok pulte la so suma fan tum celang thek tamen non wang hadim bin kok pulte hadage bidun koklo bang halak atum bang kopi pinen ne klem ji ke thek ulune ke thek ulune di chini unde lo ke lasi api apu dum dala ba matha nang ji hem chibi lo pude itum pensi mane langonong polahai somar pisi ke thek thema ko pisi ka ve ma la puson bang ke itum ben chilang long po se menon ke ha bang ke chi bi hem bi dun po bang ke theng ke chok a chen nek chin su me non da thek long lo ke di video da mo itum reaction long thek long lo areng episode hu episode bijang ara lasi hala human right ek commission tum ta la bang ke la so bang ke insai pa mi nang ji athima itum ke human being ma di munit pinang ke itum ke people munit phan pa nang ke theng pinang ke chok pinang po chen chai long chen ong le ma ti tum ke itum slave kali ma ti non ke la tum ke slave theng ha prang british le la nigru tum han ke jor ke lan la son teng sin nang klem rong lo la si jin su mi lo la hai bang ke so long ni li na li pan hena ar ju tung lang so long ki bidun kok lo bidun nang ni lo pulo sita melak ki bidun along a me thang jung ma ke ra gun thek the la si la dak ko man ne ai jen na son dui ma mane ku pilo ma de sarkar dong dong ke chok che der posi ki bidun nang kok ma la bang su bu thang nang li ka chinia teng ko de ko son ni la bang nili pen ka chini on teng ke eson bang ke government tu weakness lo la pen e lo son bang ke dak agent dudu la usumar ka papori da medi enut agent dudu la tum hal dak ro nogang arong supi dam po hadak la puson nang hem usumar biji ma nang hem son son biji ma po la tum si dak pen rong bang kalek pon po hadak ki bidam dudu la tum ko ane anam chuan dudu la tum nitu morong da non mata du lang han area dak hambing long area ta non anda dolang atum ta non anda chebang thek tum dolang la puson jo ase akar bitum si ni lihin ben kamat han teng de akar bitum si kilu par pi ga joglo lage e mek ang den thang thek pilora thek long mane heng ak ben thek long ta buji ang reke la lo ni li puen pui bang ke ase nali tum ben da pine ninje ti thai la si ni li bang kang ko mon yitu po ala bang so lam mo angko ni li repeat po churu lo lang ni tame labang so lam ninga klong pen lai litum karbia k ilitum asomar tum kacharli amen pen parok mate keng sang so hem ki bidun pen areng hu ke so prandam nang jui nam dam nang jui da dolo la pen non andai tum chelong le pin da dolang la pen ya ini mate muso sumila rong hang pi alang li tame la son men se akaya jon bangke aprandam nang lo la si la hai putak tame alang li nang than pon lo la so dung ni litum man peng pen ka chapha pon dolang alang li sar divin son be alang li pen le puthot labang so litum kacharli men pen parro ka hem ki bidun pen itum ki sun ke phula bang so puthak poku pi posi dover ma labang so puthak lam tame alang li pen puthot ang pathan thuna al than Kardom pen pini dang ni tum long tokso na che tong don ba reaction na videos pini chi pi lo na che tong don an dum han sita me arning sam kardom lo pen ka che song kardom lalo ni tum ka charli la school mission ka we la tai son lo e son pen na bang ke ni tum a phai ke a holo tang ni tum kom u ka li lo nang ba du lo population pen lang dam pu sita me sita hala pia pu tum bang ka pa charli ke lang dun krang la puson lo ison pena bangke government han pumi meli lo jo inglong ana thusi ta me kacharli adim ke mission ki bidam thek theda da joine nonson model school pulotang te amri to ho chin thong to ho alang tum ko nanma kacharli ki sung muchet la school ke mission ka ve la sodim long si school mission ki bidam nahi mate di nonda ni tum pudam pulotang te aklam long an bang ke don school ba private school la puson ne dore sitame amri chin thong puson bang ke aka siksak do la sikar binglo autonomous council la tum sitame education na thu paching thurji ba ansu susi pat hek o lang pulotang te la ke atokonu tum hansi lang pe prang nang po athe mane halada ka tum koma phansi depend po di transport communication me pulotang te alang tumbang ke ahola e don hempen bang pho samar chapat hipo bang pho samar chapat hipo po fisita ang tonuma papor hedun pet un esita ba thombang feedback farman sita me la tumbang bang hem chu bidun pusita me papat thegi la sonja sening hang po mane he
ampen khorot ke long e tala puson ta dokok ta hai pu mane inglong ahawar pinak ma didi setame isi pen ning du alam bang ke lasuk khorot kawi pu men pen bang si nogang ason bidun pokeche ke be hem bang kopai ke mi inghon pon karbi o sumartum hanta banglong sumartum hanta wadimalong bang khon obadim mai misen po setame adho dimlong kapuri dama bang ke kopai langno dim lagi lok pulotang te kam ka chotoi lapen kacharli apor kapa awi panhok dun lok puta tum da dolo kam pa aphar man si ekdom ke toy pon lok la puson de thek pon long lo ka se dam tang similar rong hang pi akes ni tum thek pon long lo lapen mohejong ni tum reaction videos dak react da video pen lang pen masi tum thek pon long lo ma di also artakom heklang kom nai ningkan krisi lepan dak sidolang sita la ke kampi ke klemu na jakong ke awilang sita bang khai long si chubidun ko lopot ba ning hang len si ke toy la puson nang nak son lo la si also phan ke toy thek han lo bon chini dun de si apok long ta hini ban du ko lo ma di chorak de lo ne pini po bon la ke ampen ap hang long bang ke ko pini la jorap plak penason bakai bong penason si dolobon engke anung da dolo si lahai bangge ning dung mi alam le education na ana thu bang nitum kapap hidun hoba jo ne le lage karbing lo autonomous council la tumta la bangke si katikup ba kichok che pik pusini thekdam long lo seta nitum dake school mi pik develop pik lu po jo ni pensi karbing lo autonomous council cm amatsi anung me ason si hadak bangke government tumai pidet lah seta nitum hala government tumna chini pente nitum chini ateng nitume dak karbing long si west karbing long si kachi du tang atum pinak ma dedi alang phan bangke school meo develop pik pajoni si doktor pu aman pengipi la la hedi seta me hokpet pulatang te kopan se develop di la non osumar jong si kacharli athai ka wepen bang hem ga chubidu nang set pulatang te karbing long develop kalilang la ni pui bang 100% develop ke kalilang la si la hai he pen lo yo kacharli ason pen lo ke ching si pen bang ke lang pon bek nei bang ke la tai son lo am pen e son bang ke la hello kacharli men pen karbitum ta bang hem ke chike be hem ki bidun ing ton melo dam tang hut cintha constituencies non ke emisi la lang avijit kro tum si tame sumila ro hang pie puta lang tum ta penan claim lo dam lo alang hoi la emisi man me prang pen sita ampe organization tum sita me case tum sita me heklong bom lo ma di ni tum bang ke sikshidul arlo sido kok lo la pen ke kichi ke be pen itu asap so kache prek de chat la pot sia lang tum ta buji ning polo emethang hem karbi hem chi bikok ku bang asap so chipum aling je thana ling sita mission ma di sita hala kichi ke be so atum long bang ge asap so akasik sak kichak nab do ko non la similar hang pi phanta me kai chok lo po fisita nitum ta pura justice long pa mi mela hadak bang jel bang cholo sita me hala so bang phu koson si alang phan akang sai ahok pet akang sai binining ma ahok pet dam pulatang te lake hala bang phu phane theklor putang te lake kok that pi min nang kok po ki chok chewek pinak lo ma dedi me kai chok lo la pusi dead body sita pusi theklong prong lo ke sopta asi common ma culprit bang lake insai sarak rak pen lage phatte gar lo pen pusita kar jo la pul ha jo asi non itum dak non dtsc pen hoi pinung we reaction nitum react ka chipi bang lo je ke bang jilangar ni bang lason ke phopede ji phan pen education na thu ka charli amo dak det po ala melilo ato nu pen si paprang lo polotang te hekpo repo la pen karbing long ching thur po pusi nili laan nalam the ni pen si pathiek pen lan si ton ko lo churu lo alang li tame tabang so reaction video ka salam pon la pen thini li to mathe pi ke an pon aputha ka chingbai pon along alang li ninga klong alam men than lo asi jase metpet labang so alam bang ke li tum ninga chibi bang ke nang sot lo athela ke bang jilang ar ni tame la son phophe de ninga phansi la so nongwe bang ke la so alam tame che than pon nang kok lo tasi nitum long pino wena che tong dun dolang nitum long manpeng alwi sar pulo lang li tame itum ke damtang rongkha constituency long galang lisi president lo
lasi alang li penle alang li mena bang pulo di dongkram sa alang li me alang li penle puthot lam ther jipon thunona to pornai pipon pot churo lo kalang lo ilitum kedam tang pustame lahai kacharlia menpen nogong guhati dimapur kaprek district mate ahawar long pustame bidun olo bang so lapen alam pustame ilitum arjudun long olo lapen sumila rong hang pihan pustame akereng akpen mit hordut labang so a justice nanta long lelang lasi ilitum matha nangi autonomous council mate daktim karbing long tumhan isi nili chuning rigang tung lapulo kopi potsi laso a solution bang wan pi thek theden ma sumila rong hang pihan akereng akpen mit hordut pen tananta justice long le lapen non la timunghem also han stame areng hupasulo sontak taksi do ulang sontak taksi do ulang cinthong amri socheng do ulang nitum dak nitum na thu penanta inot bahini tum do bomla sita me hatung ko pitong non kasuli bomne ko pitong e phone ilitum api popen cheng lok lapen ilitum karbi ham phang tu man pustame thang chini dundela lasi kacharlia men pen ge ang tan ki bidun bangge kang ton se ge melo lapen tim karbing long tum la atok ano school ke mesen kapachitang rebi phan bangge prabjin pen deng de blote non son akisong e chitong bom la lapen nogong alom ki bidun also maraphan lapen karbing long pen hadak bi dun tum somarhan imithang karbia khai tum hadak ajhok phan ke inghon lo ajhok phan ke inghon helo kang hon aphan bang ke hatum kang hon binong dakali theng the chok che ki chok junta mesenji kacharli ta lagele government school da me sapsu mene kacharli bang e permission ke toy dun dun sita me hala so kacharli mission along bang ke latum akur bang lar phakti lage big question lo labang big question lo akur banglar fakti jeneba nili kram saludi niliyong se hadak dudun kok pulote nili bangke hadak hala so hemtun along pai pu pujong si nili hangdun pulote ba ifan asu nang cekam asu marang cekam lo pulote kacharli messengerli dun longpo lapen kecho bustame mesen bencho dun longpo asumar nitum hadak cikrong damlo pulote lasi kacharli long bustame akur nang lar etpo dak nitum na thubena do elong long ni do latum bustame munde karbilo lapen matric pass to mana dolong non college dun bom tum dolo wai fistame akur bangke mene bang ajat lo jo lason matidi lasi hala emithang karbi akur chitogwek tum han bangke hatum bai kostu ulo ekdom phak an ki pibene cheng lok ang tonopine ape ri ke chok nang keng ok saphan nang lapen all in all pine itum chethekdun long lok te mene imithang mata chilang nos mene chilang un it deji an akam stame latum chutoi lazela tum bangke imithang kar bia kur chetok long apolo lapen halatum itum pen kar bipen kaprek akur chitogon lo bla halatum ajati akur chitogon lo bla te labangke asapso kereng midupo lasi labange ilitum hamphang song pen chenglok tim karbing long bustame labange itum check pa meaning lapen labang responsible bang en pa mini lasi ilitum dak karbing long ge tim karbing long tum ga chipu ke quality education bu mati di quality education pen dak do la lapane pading ra nang nelo kaninje tum ta do lang lasi litum nili along putame ningje olo ilitum tebok het langdam nang cm turam rong hang athi kup along amasi nili pudampo nang litum bisa save lote nang litum penna pendame nang tum langdamoy hadak bench ta velo desk ta velo nang tum office room ta hilong arbi mate
chong ho pine hi si oiroi jo la puson mi PURBC ekdom hada oiral la pen student tum han bangke tarpolin da ki mi ota kali lata pine carpet sinang ilim si lata ke tersu tali nili hadak ludom chok pen nili kachi theglong pen isi cm I hem thi kup lo lake hello le pin lo hadak ma sabso mene LP school num han development chaji mene pu nili hadak lang amlo khiriki da ve ing hapta ve jo la puson si nili bang them long sitame non nini thomen repairing lo la le beleg lam he ne irui ni bag dolo ne thegam long sitame non puon da thegam long le lang la sinangli tum bisa save lu te langdam tame hadak student ke dopik hada more than 100 200 ne student dui bon ni matha teng de sitame hadak bang bench avelo desk avelo chair ave table ave thang facility ta vedlo la cm I hem thi kup a get a thing no long malo school LP school men ge ar tuikang LP school budi in hadak nang litum lang tami ni han bisasi blute nang litum rada tum tami hadak humri damoy nang litum thenglong bo lasi quality education ke lage lelepen lang lapen doctorate certificate mate doctor se palong lage lelepin na lage lasi tim karbing long tum jat le pata develop cheng lok la tum chepin dak la pen quality education po jong he le chepin dak ta le pin lang laki la pen ilitum lang dame dak lang han pen parchet phodum sarpo LP school di i hadak ustame akhiri kita ve thang ta ve la pen dolang inglong nathukel pusi dopek lo che than si un elo la si town rai pu bon cry tum si sabsu ching thudun muchot lo lage hala le quality education ali asila so join si ilitum karbi akhae tum bangke la puson no gong bidun nang koklo la pen phota phobom lo asi tim karbi long tum chelang dun pa me pulote an su se si phobom lang an su se si itum aso angjir itum akorte mu mar tum ke la puson si phobom la asi kaninje tum do lang asi mo kapregar ni bsta me itum chitan thuna lans ni lilam pa jut koklo kardom to churu lo alang li dong kram san tame alang li jumisen mate litum phan ining palu chok lam tame nang pathan lo nang than lo litum phan asi lo son dak thai litum long nang che tong dun dolang alang li ke just well han se alang li pen le puthara ju pon thulo na to churu lo pini ni li phana pornang pipon non litum labang so reaction video pini tum ke bonda ponang ko kalam thebang ke ilitum pen ilitum korte tum sita meaning je pon lo pen ilitum theklong lo social media long che thang non la nogong long ituma amuso phana dak chenek labang so puthak silitum non portme reaction tv pon thupo itum chethanam snang itum la karbia khai itum ke kilukang ta khai bana lapen gar that pik itum khai ge itum thekbon lo ke dam tang lai lituma angjir karlitang sumila rong hang pia hut sami kani itum che song pon lo kesi tum dame che song pon lo lapen ke hemphang song do an dame ra su che song lo itum than lo pare lo sta me hala api po tum same ka bujia ba no anta phultar lo long nong le dam de del ne mate ko pilon ne no anta phobom kisung mang bom api tame hada nogong api the chi bidun thu bom lang lapen ke hala usumar ke pon hut sta me hala agent tum do bon so long hala tum ke pon hut sta me kesi tum me khang dun pen pen an ke khang dun di kesi tum ha ni la an tame alang lituman bujai lo pare lo sta an tame ka buji da mang ka be lang bon anta asi tum khai ka that o pulam the bang dak si pulo lapen ke isilam pudam te itumla ke long kachari tum me piniar ni anta karthat ateng lo tumta pudam lo te pan kisung thek lor pan ka ituming long aso tum pan kisung ituman anchi chini lor ang thek dun lor aphi tame itum han ang kelang apang tre non lai smart nan logong pi the ki bidun nang ta itum council long kachari ki chok che tum join ni lo di non ha badut apie po tum sa me asmar phan ke patheging tung paring tung aning hang do mani ni supota engineer nang mante doctor nang mante
di baru tame ning hang do la sila bangso along ke itum ke si tum se RDP dun lo patel hayo so mar tum ke han nogong la bang ke che ke be hem ke tum ki biduni ke baru taning hang hello di sita me non ke kupulo school hem ta ve school hem do chit ke than bang ve ke than me ke charli our side facility pu yar ke tang lo long la da la sila hai along bang ke api pod handa itum jongnam re da chok che la da ke itum la KAC ka chari tum si ke chok che apu the dung do di la si non la so la ituma amuso non la ke phu along ke ilitum ka do ko beta me cherap dun po la pen ke ho kang sai long po bu si ilitum nilitum pinye la bang so reaction mane la so pen sta minitum puthot la karbing long hamphang song do an KAC tum hans sta minitum chuning rilo la pen ning thelo la sinili lam thela sing ton bun koklo kardom nilihin ben ki pudam ji bange ki jut sie bangke itu tuma bangke non itu masar jai ka thar nang ke japona party itu tuma long songjapi ingtang kring krang lang itu tuma long non amat itu mi PSLC long ke nasi alang litum hai tik tik ke labang so akisung akang ting pen litum jok unji nasi kadok vetame itum la hai alam tame itum chethan pon bom lonang na pen pinong we nitum reaction ka chi pipon labang so a video bang ken tum la pan si piyut pon kok pu pusi ka dog we phantame plan si pajut pon kok po si ka dog we tame do me thak me la pan si pajut kok lo kardom